Hi guys, pagi sentini hanya hai koglop kwtal, koktang kwtal khana nai liana, tai abna lagi sung mun kotho bakisa tongnai, engka abo haike norokna ang abo kaisa abo thaisa abo haike sawi thangnai, engka norok nasungui tongkhana, khalogui tongkhana, bufru phainyo, bufru nukno hwnoi, ke phaji tini khai nailainai, tini khai khnalainai. Tinini khananani nainani ke omo ani koktang koglop kwtal omo hingka sing pholani o thanglainyai sing sangsarni mang bahan bwthwini mang pung laikha baksa beg laikha akaikha na selekha tabu sing pholani o wasa thanglaiyano phaji tamuhin tinini koktang kwtal ni bumung hingka kaitor hingka saimano sing kok borok bai kaitor hono Bangla wansa koglop hai ishor hono bhagavan hono hayada जों आबनो इंग्लिश राव होनो लॉर्ड होनो गॉड होनो माइटी होनो जायखौ कक बरक बखे काइटर जों कक वानजै बखे बांला कक बखे ईश्वर भगवान प्रभु होनो जों इंग्लिश कक थेरक बखे लॉर्ड गॉड माइटी आबो हायरक होनो फायजोंखाय तिनिनि कक तं आबो ककलपनि बुमखाय काइटर हायुंनो ताकसिंनाय kaitor bose hayungni jotoni kotor kaitor no karoi taike bo kurui naidi joto bai bono susawi no khabai hano bono sunamo langma gnang rok bono khulumo hapung hatai rok tuima tuisa rok hayung sakani joto manui rok kaitor borok no asuk hamjago lama kahamno sungno phunugo bini lamatei je himnai borok birimando sakatinai borok bonono hino bini mung kaitor menak sangsarno musungnai pohor kaitor no kiri tongdi nungsuri taisamananu bini hamari sini kaitor le mayabo gwnang bosa bwtwinyo khairokma gwnang kubui kaitor bo baibelo sawo selaimung nangjak norok o hawo aboni bage hamari maya norok surima sanmarok saya je jati dofa ano sininai a dofa rokno kusuk tisanai Serai ke sai tongo kaitor bini kokpirnai songhor pastor je jati dofa ana siniya adofa rokno kusuk kariya kaitor sini pholani nok thang bono siromdi nung dakti sekang bono rom khase nung mathangjaknai bono rom yakhai morkewa hapnai bini hamjakma asa kotorma nokhabai habai sagya kobangma masa no rikhano kaitor sini baikoto lota mongesko kaitor sangsarno asuk hamjagui songdari sajla jishno horui kaitor sangsarno asuk hamjagui songdari sajla jishno horui sangsar bai chuha lama snamkha chuha yakhilik snamai rikha kaitor kopolai jotoni slai nono sunglo bui rijawo hambai maya yaphangbo nungno busukbo nungno nungla tatalya kubui kaitor no kaitor si kotor sangsarni pohor kirina nango jungbono thor bono kiriya yagol sujaknai horni kundulo wahului kapnai paithangni salo paithangni molo nanglak nini o dilli solo kaitor le sawo তোমার হুশ নাই
বাইবেল সাwo আমার দোষ নাই হামারে রেখা গুবুন্য কাইতর মুং বিশ্ব রেকর্ড সচিন তেন্ডুলকর হামারে রেখা গুবুন্য কাইতর মুং বিশ্ব রেকর্ড সচিন তেন্ডুলকর হামবাই tinini kaitoni koktang eba koglok borono pailaisino takorok bukhoro norok bahai ingjaka bahai nangjaka norok ani je tabobo kwtal ani channel no nai tongnai takhokte bukhuk songna ang obono kwsarno musungo norok subscribe di subscribe kaisa riwi rinani tapok di haikai norok ano like comment sori di haikai norok ni abo hairok ani thaniwo mankhe sokpaike ang teibo kha basawo khasrango tei norok ni bagang teibo kwtal kaham naithok khnato tubui tongo norok nai tongdi nasing tongdi tei ang norok ni bagai sui tubui tongo hambai